Қала елі. Бұл Арман Қадырлы. Ол ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол ізде деушілердің бірі. Қаншама тексеруден өту керек. Одан емделу, дәрі-дәрмектер тағы бар. Уақыт пен қаржы шығыны. Жақында бәрі өзгереді. 2018 жыл. Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізіледі. Мүмкін байқап көрерміз. Медициналық сақтандыру. Сіздің емделуге кеткен шығындарыңызды өтейді. Емханалар қызметі мен дәрігердің рецепті бойынша дәрі-дәрмектер. Стационар. Жоғары технологиялық медициналық қызметтер. Медбике қызметі. Паллиативтік көмек. Бұл расында тиімді. Медициналық сақтандыру. Біз сіздің денсаулығыңыз үшін қызмет етеміз. Қазақстан әлемнің 140-тан астам елдермен ынтымақтастық орнатып, әрі қарай нығайып келеді. 60-тан астам халықаралық ұйымдардың мүшесі. Қазақстан әлемдік қауымдастықтағы түрлі интеграциялық үдерістердің бастамашысы.